Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing puli na kasiti banengkong jong Paulus apostol si Kristan hakorin. Kalenong kabakhatsan kadekot kabanengkong haduk bapara. Go para ngakwa menpen kan mau hapi ya ka gospel bangalay halap hapi. Ya ka ba pilayo pediang badah ka ba pilayeng scam. Ya pi lepen em da ka gospel. Lada pi bat scam ya ka kumba ngalay halap hapi. Lem kumta pilangej le no ngalai ti pateng nengkong ya kata kabangaru ngalayo pediang bokres ulayap na kabenta ki pop jungi kat kum ki jingtho balateb u bat kat kum ki jingtho ulami pahan hakasngi balai badyo u dau kepas nang ta digi khat arngut hadin kata layo u daki sans pa ngut ki para bangej baro lang bun naki kidang wat ladon ki balayap nang talio u dau Jacob nang ta deki apostol baro kadu ya baro layo u danga lakum uba kalor kaktin jong utrai. Kasam makat kendai kasur jongki kasapriang keleng perthai ki beneng ki pen benai ya kabura mu blai bat kasait beneng kapen ya kamati jong u kawai kasni kapen bena na kawai pan kawai kamiet ka ajing tip ha kawai pan kasur jongki kasapriang keleng perthai amdon jingkren amdon kentien amdon kasur ya kabah syam layo sngaw kasur jungki kasapriang keleng kaperthai bat ka kubor jungki shado ki bakut kaperthai kasur jungki kasapriang keleng perthai. Kajing puli naga gospel kat kum yones kalenong ka bakhat saw kadkhot ka bahan riu hadu bakhat saw. Ujisu la jubab hau ngalong kalenti kajing shisha bat kajing amdon bopoi sha kupa lait danga lada pitho yanga pitho ya kupa jongaru nadu menta pitho ya u bat phile ya u philip ulaong hau go kenran tepen se hangi yau kupa tang kata ngidon kam ujisu la jubam kata ngaladon rengkat bat pi henry pimpat itu yang ngamo film utau balai yang ulai ya kupa te balai ken piong hapen hangi yau kupa hato pimnget bangalong hau kupa bat ukpa ulong hanga kiktien ki bangalakren hapi kimwan nanga ukpa ubaya sya anga ule mau yakine kikam to sungat yanga haba ngaong bang ngalong haukpa bat bau kupa ulong hanga ne dakum ne to ngen na kabenta kikam bangalale ngaya tho ya kajing sisha phi utau banget yanga unle ikikam bangale dashisha unle wat kikam
bakham krau namar ba ngalej syau kupa. Ngan le kat ba pipan haka kerteng jonga. Ba enduk pan pau ya kubrom jong kupa leng bau kun. Lada pipan ni ay nanga haka kerteng jonga ya kata ngan le. Ka gospel jong utrai.